Birinci sınıftan başımı sıypap, göñlümni oşağan ekinci anam. Qıymetli sözlerni qalbimde tekrarlap, men seniñ ömürlik göncesi sanam. Boş vaqıt keçirme, nizamnı bozma. Sınıfnıñ artından borcunı aqla. Divarğa, qapuğa, ralege yazma, devletniñ mülküni özüñde saqla. Özüñden büyükniñ göñlüni qırma, adiy ol, evlâdım, olma sen kibar, özüñden kiçikni muğaytma, urma. Mulâyim adamnı halq sever sayar, ilimsiz, yapraqsız terekke beñzer. Özüni qavrağan otlar da sezer, bu ilim tükenmez bir hazine. Ömür da ilimniñ gülünen bezene. Bu sözler çıqarmı esten, göñlümde ebediy qurdılar yuva. Ömürge anahtar aldım men senden, atladım acayip seferli yolğa. Ana tiline balaçıqlarnıñ sevgi aşlamaq, ana tiline qulaqları alışsın, olar evde internetten ep ana tilinde videolarnı baqsınlar, qulaq alışa ve balaçıqlar dan qolay laf etmege başlaylar. Ana tilinde laf etmek utanmaq kerekmey. Bu qırımtatar tiliniñ bütün şiveleri, o bizim tilimizniñ baylığı.